A'hneiv laengz zingh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh oc, mbuo duqv Ziouv Tin-Hungh goux jienv mbuo yietc norm leiz-baaix jiex norm leiz-baaix nyei, yietc hnoi jiex hnoi nyei, taux ih hnoi daaih, ih ndorm mbuo aengx duqv maaih deix mbuo mienh muoz aengx heuc yie caux jienv meih mbuo gapv jienv yie naaiv nyormx, yie naaiv zoux leiz-baaix. A'hneiv haic duqv buangh meih mbuo ziex dauh mienh muoz. Lauh deix mv buangh aqv oc. Yie duqv camv norm leiz-baaix mv dorh mbuo zoux leiz-baaix aqv. Norm leiz-baaix mbuo aengx laengz zingh Ziouv Tin-Hungh a'hmuangx, aengx maaih deix mienh muoz lorz daaih heuc yie dorh ninh mbuo zoux leiz-baaix la'haic nor yie haiz ninh horpc mv duqv bieqc maaih dauh aqv oc. Maaih dauh wuov, jang wuov dauh nziemx maac wuov, wuov Yunh Zingh nziemx maac wuov ninh horpc mv duqv bieqc. Ninh mingh mangc jienv ngongh gorngv ninh mv gaengh duqv bieqc, mv hiuv duqv gorngv ninh mingh mv gaengh taux, ninh gorngv ninh oix ndoh jienv ngongh ninh bieqc daaih zoux leiz-baaix nor mv baac mv buatc bieqc oc. Heuc ninh nyei mv baac mv buatc bieqc. Ninh mangc ngongh nduov wuov mv baac ninh nduov wuov, ninh gorngv ninh bieqc nyei nor mv baac mv gaengh buatc bieqc oc. Hnangv nor, laengz mv hiuv duqv gorngv ninh yiem naaiv nyei fai mv yiem. Hnangv nor nor yie lorz gaax buatc ninh nyei fai mv buatc nor nyei aqv. Yie mangc gaax ninh yiem naaiv nyei fai, yiem nyei. Mv gaengh faaux. 78 nzung ndaauv, 78 nzung ndaauv. 78 nzung ndaauv, mbuo kuaai duqv daaih nor mbuo juangc jienv baaux, juangc jienv baaux nzung ceng mbuo nyei Ziouv liuz mbuo daux gaux, mbuo daaih daux gaux oc. Mbuo juangc jienv baaux oc. Yiem naaiv 78 naaiv gorngv yie ceng yie nyei Njoux Ziouv. Wuov nziex maac bieqc daaih mv bei baac. Mbuo lomh nzoih baaux oc. Daaih mbuo lomh nzoih baaux oc. Naaiv dauh muz gux aengx heuc daaih aqv. Ninh mv duqv, ninh bieqc mv duqv mv bei. Mbuo lomh nzoih juangc jienv baaux oc. Yietc, i, buo. Yie ceng yie nyei Njoux Ziouv, dongh njoux lungh ndiev nyei baamh gen mienh. Dauh dauh oix zuqc ceng naaiv jaaix jiex nyei mbuox, dongh Ziouv Yesu. Yesu sienx ninh ganh nyei nziaamv daaih weic nzaaux lungh ndiev maanc mienh. Weic naaiv nziaamv bun mbuo duqv njoux, njoux Ziouv Yesu hnangv naaiv hnamv baamh mienh. Cuotv liuz naaiv Ziouv Yesu, maaih maiv mienh haih nzaaux duqv zuiz. Kungx maaih Ziouv Yesu hnangv ganh laengz daaih div yie mbuo nyei zuiz. Yie cingx daaih oix ceng Yesu, dongh Tin-Hungh nyei nduqc dauh Dorn, baaix njiec daaih yiem naaiv baamh gen. Yie zien a'hneiv haic hnangv weic Ziouv njiec daaih. Ih hnoi yie ceng Yesu, weic zuqc ninh daaih zoux Njoux Ziouv, dorh mienh yangh baengh orn jauv, yaac oix njaaux mienh zipv ninh nyei en. Tin-Hungh nyei njang-laangc ziux jienv bun baamh mienh mangc duqv buatc jauv, cingx daaih gunv bungx hnyouv Yesu, Njoux Ziouv Yesu, yie a'hneiv ceng meih. Mbuo a'hneiv ceng mbuo nyei Ziouv oc. Mbuo lomh nzoih juangc jienv daux gaux oc. Juangc jienv daux gaux liuz, mbuo aengx baaux 24 nzung nangv wuov oc. Mbuo juangc jienv daux gaux. Haa^le^lu^yaa, haa^le^lu^yaa, haa^le^lu^yaa. Ceng haic yie mbuo nyei Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, maanc ziouv nyei Ziouv, maanc hungh nyei Hungh aac. Meih ziangh jienv yietc liuz maanc gouv maanc doic, maiv goiv yienc wuov dauh Ziouv. Yie mbuo baamh mienh, Ziouv meih gorngv yie mbuo nyei maengc hnangv miev biangh nor. Yie mbuo yiem naaiv baamh gen Yie mbuo haiz maaih ziex nyungc kouv, yie mbuo haiz yie mbuo nyei maengc za'gengh ndaauv haic, yietc nduov ziangh mv duqv dorngx, mv baac meih gorngv yie mbuo nyei maengc hnangv miev-biangh nor, ih hnoi cuotv daaih njang hnoi nqaai mi'aqv. Ziouv aac, naaiv yie mbuo za'gengh nangv haic yiem naaiv baamh gen. Yie mbuo ceng meih za'gengh mv gaux. Yie mbuo nyei yiem naaiv seix zaangc yietc seix mienh hiuv duqv gorngv meih nyei yietc hnoi fai hnangv haaix nor yie mbuo nyei mv hiuv. Mv baac meih gorngv yie mbuo nyei maengc naaiv hnangv norm miev-biangh nor hnangv, ih hnoi cuotv njang hnoi nqaai mi'aqv. Ziouv aac, naaiv yie mbuo za'gengh nyei maengc za'gengh longc jienv haic yiem naaiv baamh gen. Yie mbuo mv duqv zipv Ziouv, mv duqv sienx kaux Ziouv nor, taux setv mueiz nor yie mbuo za'gengh maiv lamh dorngx bangc, maiv lamh dorngx kaux, mingh haaix yaac mv lamh mingh, weic zuqc meih zeix yie mbuo daaih, yie mbuo zungv mv muangx meih, mv hnamv meih. Ziouv aac, naaiv yie mbuo ceng meih, yie mbuo puix duqv maanc Ziouv nyei Ziouv puix duqv yie mbuo ceng. Ih ndorm yie mbuo yiem naaiv ceng yie mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Tov Ziouv Tin-Hungh guangc nqoi yietc zungv yie mbuo, dongh wuov yie mbuo mv hiuv duqv Ziouv, yie mbuo mingh zoux nyei waaic sic ziex nyungc nyei, zoux daaih mv bun Ziouv maiv a'hneiv nyei ziangh hoc, tov Ziouv tengx yie mbuo hingh jiex bun yie mbuo mv maaih hnyouv jangx taux wuov. Ziouv aac, ih ndorm naaiv yie mbuo, Ziouv gorngv yie mbuo benx Ziouv nyei naamh nyouz, yie mbuo benx cing-nzengc nyei mienh, benx Ziouv nyei cing-nzengc naamh nyouz. Ziouv aac, naaiv yie mbuo za'gengh laengz zingh haic Ziouv. Ziouv aac, norm ziangh hoc yie mbuo juangc jienv yiem naaiv duqv ceng Ziouv, juangc jienv yiem naaiv baaux nzung ceng taaih yie mbuo nyei Ziouv. Yie mbuo juangc jienv yiem naaiv zoux leiz-baaix buoqc zaangc meih. Ziouv aac, norm ziangh hoc tov Ziouv ganh koi yie mbuo nyei hnyouv gaengh, zorqv Ziouv nyei Singx Lingh, Ziouv nyei zien leiz bieqc daaih yiem jienv yie mbuo nyei hnyouv, dorh yie mbuo yiem naaiv longc zien leiz, longc Ziouv nyei Singx Lingh, longc nzengc yie mbuo nyei hnyouv qaqv ceng baaix yie mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Norm ziangh hoc tov Ziouv dorh yie mbuo yiem naaiv bun yie mbuo muangx Ziouv nyei waac, taan Ziouv nyei waac tengx ceix yie mbuo nyei sienx fim, yaac taan Ziouv nyei baaux nzung ceng yie mbuo nyei Ziouv, orn yie mbuo nyei hnyouv, yaac ceng yie mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Ziouv aac, norm ziangh hoc tov Ziouv ganh yiem buangv yie mbuo dauh dauh nyei hnyouv, dorh jienv yie mbuo maiv bun haaix nyungc baamh gen Saadaan waaic nyei sic fai haaix nyungc mv nzieqc nzingx nyei jauv daaih ging borqc daaih huaac yie mbuo, bun yie mbuo mv maaih hnyouv yiem naaiv ceng Ziouv nor. Ziouv tengx yie mbuo dangv jienv zorqv nqoi mingh, weic zuqc Saadaan mueic jieqv haic yie mbuo, buatc yie mbuo oix, buatc yie mbuo ceng yie mbuo nyei Ziouv, buatc yie mbuo taaih yie mbuo nyei Zaangc Diex, ninh za'gengh haiz maiv duqv mienh taaih ninh nor, ninh oix daaih dangv, oix daaih huaac yie mbuo. Ziouv aac, tov Ziouv tengx yie mbuo dangv jienv norm ziangh hoc, tov Ziouv bun yie mbuo maaih ziepc zuoqv hnyouv yiem naaiv ceng yie mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, muangx meih Ziouv Tin-Hungh nyei waac njaaux yie mbuo. Ziouv aac, yie mbuo norm ziangh hoc yie mbuo zorqv fungx nzengc bun Ziouv ganh dorh yie mbuo yiem naaiv ceng za'baaix yie mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh mingh taux ziangx. Yie mbuo naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Mbuo aengx kuaai nzung daaih baaux oc. Kuaai nzung daaih baaux yie wuov, wuov nzung nangv 24 wuov diuh wuov oc. Gorngv mbuo daaih naaiv baaux nzung ceng mbuo nyei Ziouv oc. Baaux nzung ceng Ziouv, ceng mbuo nyei Tin-Hungh, ceng Zaangc Diex, ceng Yesu, ceng Singx Lingh. Ziouv nyei mengh hlo haic, hlo jiex yietc zungv nyei mengh, bun zuangx mienh hiuv duqv Yesu nyei mengh. Naaiv mbuo baaux naaiv diuh nzung daaih ceng Ziouv oc. Mbuo aengx juangc jienv baaux oc. Yiem 24 nzung nangv wuov oc. Zuov jienv doic mbuo kuaai duqv daaih nor mbuo juangc jienv baaux oc. Kuaai duqv daaih fai? Kuaai duqv daaih mbuo baaux oc, mbuo juangc jienv baaux oc. Naaiv ninh maaih i yiemc hnangv, mbuo juangc jienv baaux. Yietc, i, buo. Mbuo daaih naaiv baaux nzung ceng mbuo nyei Tin-Hungh, ceng Zaangc Diex, ceng Yesu, ceng Singx Lingh. Ziouv nyei mengh hlo jiex yietc zungv nyei mengh, bun zuangx mienh hiuv duqv Yesu nyei mengh. Mbuo zanc-zanc yiem maanc sic dor-ziec Tin-Hungh, dengv Yesu nyei mbuox dor-ziec Tin-Hungh, weic Tin-Hungh zanc-zanc ceix en bun mbuo. Mbuo cingx daaih oix zuqc dor-ziec Tin-Hungh. Baaux nzung oc. Mbuo daaih naaiv baaux nzung ceng mbuo nyei Tin-Hungh, Ceng Zaangc Diex, ceng Yesu, ceng Singx Lingh. Ziouv nyei maengc hlo jiex yietc zungv nyei maengc, bun zuangx mienh hiuv duqv Yesu nyei maengc. Mbuo zanc-zanc yiem maanc sic dor-ziec Tin-Hungh, dengv Yesu nyei mbuox dor-ziec Tin-Hungh, weic Tin-Hungh zanc-zanc ceix en bun mbuo. Mbuo cingx daaih oix zuqc dor-ziec Tin-Hungh. Aamen. Laengz zingh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh oc. Mbuo aengx juangc jienv baaux naaiv deix nzung liuz, nduov ih zanc mbuo aengx juangc jienv caux jienv yie muangx Ging-Sou nyei waac oc, muangx deix Ging-Sou nyei waac. Ih ndorm yie oix dorh mbuo hoqc taux yiem naaiv Gorngv Seix Zaangc Sou oc. Gorngv Seix Zaangc Sou. Naaiv buonv nzung, naaiv buonv sou se hnangv gorngv taux yiem mbuo yiem seix zaangc nyei jauv-louc oc. Aeqv, meih mbuo haaix dauh nyei, haaix dauh nduov nyei mbuo haiz mv nzieqc nzingx, oix zuqc qiemx zuqc gorngv waac fai qiemx zuqc haaix nyungc jauv nor, mbuo zatv waac guon jienv oc. Guon jienv waac nor ninh gauh mbuo gauh muangx duqv bieqc hnyouv deix oc. Ih ndorm mbuo oix gorngv taux yiem naaiv Gorngv Seix Zaangc Sou wuov da'cietv zaang oc. Mv zeiz oc, da'hmz zaang, da'hmz zaang, da'betv yiemc mingh oc. Da'betv yiemc. Da'betv yiemc mingh taux nzengc mv zaang mingh oc. Nzengc zaangc mv zaang naaiv ninh nyei eix leiz, ninh nyei norm hoc-dauh nor ninh mingh taux huaav da'luoqc zaang nzengc mingh, mv baac mbuo hoqc mbuo doqc taux yiem naaiv da'hmz zaang nyei nzengc dauh oc. Mbuo haaix dauh nyei mv norm mbui naaic guon jienv waac oc. Oc, duqv naaic nduov nziex maac nyei yie guon yaac oc. Guon yaac. Orv, jang yie buatc dauh wuov, jang nduov cing jaa maac, nduov yunh liemh cing jaa maac, meih gorngv dauh naaic, meih gorngv naaic meih nyei sieqv nor naaic, naaic yiem I Yaang naaic dongh wuov heuc Meih wuov dauh wuov haac, Meih Fin wuov haac. O, hnangv nor. Zeiz nyei mv bei. Hnangv nor laengz zingh Tin-Hungh oc, mbuo tov Tin-Hungh caux jienv mbuo dongh yiem. Naaiv ziangh hoc naaiv mbuo doqc Ging-Sou oc, yiem naaiv Gorngv Seix Zaangc Sou nor oc, mv buonv sou naaiv ninh gorngv taux seix zaangc nyei jauv oc. Gorngv taux seix zaangc nyei jauv, gorngv taux mbuo mienh nyei maengc hnangv haaix nor yiem, hnangv nor ziangh. Mbuo cuotv seix daaih hnangv haaix nor, ih ndorm mbuo hoqc taux cuotv seix daaih hnangv haaix nor oc. Cuotv seix mbuo yiem naaiv baamh gen naaiv mbuo cuotv seix daaih weic haaix diuc, cuotv seix daaih hnangv haaix nor yiem, zoux nyungc mbuo cuotv seix daaih naaiv mbuo nyei maengc naaiv mbuo haiz maaih nzutc baav naaiv mbuo haiz maaih jaax-zinh gau, maaih dauh baav hnangv gorngv mbuo gorngv maengc mv benx fai hnangv nor deix zoux nyanc zoux hopv nyei jauv haiz maiv ziouc fai mbuo dorng jaa daaih haiz mv benx, hmuangv doic maiv horh nor fai mbuo haiz yiem naaiv seix zaangc naaiv mbuo haiz mv duqv yietc deix njien-youh nor, mbuo haiz haaix jangx oix jiex yaac mv haih jiex, mbuo nyei maengc oix jomc yaac mv haih jomc, oix daic yaac mv haih daic nyei wuov nyungc wuov, haiz kouv daaih nyei aqv. Liuz maaih nyungc yaac mbuo haiz, maaih nyungc yaac mbuo haiz taux mbuo cuotv seix daaih naaiv haiz siev mv duqv daic, siev mv duqv daic. Liuz mbuo haiz mbuo nyei jaax-zinh jaaix haic. Mbuo maaih mbuo zoux mbuo nyei cuotv seix daaih mbuo ceix mbuo maaih nyei jaa-dingh jaa-dorngx mbuo haiz maaih camv fai maaih butv zoih nyei, biauv longx nyei, mbuo lingh deic la'haiz zinh nyaanh la'haiz maaih camv, mbuo liemh zuqc haiz siev mv duqv daic. Aengx maaih nyei naaiv nyungc naaiv maaih camv, camv nyungc nyei hnangv nor oc. Naaiv mbuo buatc taux Gorngv Seix Zaangc nyei sou naaiv ninh gorngv nzengc mv buov jauv, se gorngv mbuo doqc nzengc ninh nor ninh gorngv nzengc oc, gorngv nzengc zoux jien zoux fouv zoux hungh zoux diex, Zoux nouh zoux haaix naaiv nyei mienh yaac maaih nzoih nzengc, ninh gorngv nzengc yiem naaiv. Mbuo haaix dauh jienh nor mbuo kuaai daaih doqc mangc mbuo nyei maengc naaiv, mbuo cuotv seix daaih yiem naaiv naaiv. Mv buonv gorngv seix zaangc nyei sou naaiv gorngv nzengc nor ninh, ninh daaih ziouc zuqc wuov gorngv nzengc nor ninh gorngv taux mbuo nyei maengc naaiv setv mueiz daaih ziouc zuqc wuov kungx-kungx wuov hnangv oc. Kungx-kungx wuov hnangv, mv maaih haaix nyungc. Mbuo mingh naaic mbuo mv dorh nyungc mingh. Mbuo cuotv seix daaih wuov zanc mbuo yaac mv dorh nyungc daaih. Ih ndorm mbuo mangc taux naaiv oc. Naaiv cuotv Gorngv Seix Zaangc Sou da'hmz zaang da'betv yiemc yiem wuov sou-pin nor, yiem 964. Orv, hitv dangh yie daaih mbuox meih daic, mbuox meih daic norm ungx nzungc daaih meih mv zuqc doqc, haaix dauh mv zuqc doqc mv baac ninh maaih waac nyei oc. Ih zanc wuov zoux duqv maaih waac daaih. Daaih yie mbuox gaax mbuo haih mv haih, haih mv haih daic norm ungx nzungc daaih. Mbuo doqc naaiv Gorngv Seix Zaangc Sou oc, Gorngv Seix Zaangc Sou da'hmz zaang da'betv yiemc. Mbuo doqc mingh taux nzengc mv zaang mingh oc. Naaiv mv zaang naaiv ninh maaih, ninh nyei maaih 20 yiemc oc, 20 yiemc Ging-Sou hnangv, mv baac mbuo doqc yiem wuov da'betv yiemc mingh. Da'betv yiemc mingh nor, mbuo maaih 12 yiemc, mbuo duqv doqc 12 yiemc sou yiem naaiv. Naaiv ninh gorngv taux wuov seix zaangc nyei jauv. Mbuo dauh nyei kuaai waac daaih yie gorngv mbuo aengv jienv oc. Ndau wuov dauh, ndau wuov mbuo gox jangx i bieqc daaih naaiv mv bei. Meih guon dangh waac gaax nziex maah. Nziex gux, nziex gux ciev, meih guon dangh waac gaax. Yie mbuo gorngv waac aengv haic, meih muangx, mienh muangx haic aqv. Mv dauh nziex gux, nziex gux ciev wuov jiex a'luqc wuov dauh wuov, ninh bieqc daaih nor, yie gorngv waac ninh aengv aengv, dongh dauh nyei. Meih guon, meih mv zeiz naaiv aqv, mv gunv ninh meih nyei, meih yie kuaai waac, meih yie bieqc. Mv maaih aqv, betv dauh nyei, mv maaih haaix dauh nyei, kungx meih nyei caux ndau wuov dauh nziex gux nyei haih, ninh mbuo i dauh nyei haih. Naaiv ndau wuov, ni naaic dongh ndau nziex gux nyei haih. Meih guon dangh gaax, yie guon mv duqv meih nyei waac. Nziex gux, meih guon waac daaih yie mbuo haiz mv benx niaa, gorngv waac daaih aengv haic. Mv zeiz aqv, mv maaih guaax, mv gunv meih mv guon waac, yie mbuo gorngv waac daaih aengv aengv deix nyei aqv. Meih nyei mingh aqv, meih kuaai loih nguaaic daaih ninh gorngv daaih ninh hnangv nor, yie mbuo muangx mv haic aqv. Meih guon jienv waac maah. Ni yie gorngv meih, meih yie zuqc haiz, meih zuqc haiz ni. O, duqv nzunc naaiv. Hnangv naaic mbuo muangx gaax Ging-Sou gorngv mbuox mbuo hnangv haaix nor oc, mbuo lomh nzoih daaih muangx. Yiem naaiv da'betv yiemc mingh, mbuo lorz buatc daaih fai lorz buatc daaih nor mbuo doqc mingh oc, doqc jienv mingh muangx gaax oc. Naaiv Gorngv Seix Zaangc nyei daaih nduov sou se gorngv taux yietc dauh cong-mengh nyei mienh, ninh duqv buatc seix zaangc nyei jauv. Ninh naaiv se mv zeiz gorngv dongh wuov dauh mienh naaiv ninh yiem gorngv seix zaangc. Naaiv se mv zeiz mienh, naaiv se benx yietc buonv sou nyei mbuox. Liuz ninh mbuo gorngv taux naaiv se benx camv dauh nyei oc, maaih camv dauh nyei fiev mv bei oc. Hnamv daaih nor mbuo mangc nor buatc hnangv jangx yietc dauh fiev hnangv nor oc. Mv baac naaiv mbuo buatc taux ninh gorngv taux seix zaangc nyei jauv, wuov dauh mienh se benx yietc dauh cong-mengh nyei mienh. Ninh hiuv duqv Tin-Hungh longx, ninh yaac hiuv duqv seix zaangc nyei jauv, ninh zaah mangc jienv mingh. Ninh yaac sienx Tin-Hungh gorngv Tin-Hungh bun mbuo nyei maaih maengc nyei jauv nor, bun mbuo maaih maengc. Mv baac taux setv mueiz naaic, mbuo nyei maengc naaiv m'daaih setv mueiz m'daaih ziouc wuov nzengc mi'aqv. Liuz ninh mangc mingh mangc daaih yiem naaiv lungh ndiev naaiv, nyungc-nyungc hungh diex fai zoux jien zoux fouv zoux nyungc-nyungc zinh zoih nyungc-nyungc ninh mangc nzengc. Ninh buatc naaic daaih mv maaih nyungc daaih ziouc gorngv nduov mbuo yietc liuz duqv, yietc liuz yiem naaiv baamh gen. Hnangv ninh mv haih siou jienv mingh duqv taux wuov mbuo nyei seix jomc wuov norm ziangh hoc wuov, mbuo nyei seix jomc naaic ninh mv haih dorh duqv mingh. Laaix ninh buatc wuov dauh cong-mengh nyei mienh naaiv ninh za'gengh guai, ninh ganh ninh hiuv duqv Ging-Sou orqc, ninh hiuv duqv Tin-Hungh nyei leiz, hiuv duqv Tin-Hungh, ninh sienx longx Tin-Hungh, ninh buatc Tin-Hungh njaaux nyei jauv, Tin-Hungh nyei buonc maiv zeiz hnangv mbuo baamh mienh hnamv nor orqc. Liuz ninh fiev cuotv daaih njaaux mbuo yiem naaiv seix zaangc nyei mienh hnangv haaix nor yiem, hnangv nor ziangh oix zuqc ndo wuov bun Tin-Hungh da'yietv. Mbuo gorngv zunv nzengc daaih nor gorngv bun Tin-Hungh da'yietv, bun Tin-Hungh da'yietv zoux mbuo nyei maengc. Naaiv mbuo daaih mangc yiem naaiv da'betv yiemc mingh ninh gorngv, se gorngv yiem haaix norm saengv buatc mienh jomc mienh zuqc zeix liemh baengh fim caux zoux horpc nyei jauv, zuqc caangv mingh, maiv dungx mbuoqc horngh, weic zuqc yietc dauh jien maaih dauh gauh hlo. Bungx m'zing mangc, aengx maaih dauh gauh hlo jiex bungx m'zing mangc ninh mbuo i dauh. Da'juov, ndau-beih cuotv nyei nyungc-nyungc se weic zuangx mienh. Hungh diex ganh yaac bangc ndeic duqv longx. Hnamv, da'ziepc yiemc, hnamv nyaanh nyei mienh, nyaanh yietc liuz maiv gaux. Hnamv zinh zoih nyei mienh, leic zinh yietc liuz maiv bungx hnyouv, maiv buangv hnyouv. Naaiv yaac kungx-morngh. 11, ga'naaiv jaa camv longc nyei mienh yaac jaa camv. Ga'naaiv nyei ziouv duqv haaix nyungc maaih lamh longc? Maaih lamh longc. Cuotv liuz bun m'zing mangc hnangv. 12, lauh luic nyei gong-mienh, maiv gunv ninh duqv nyanc camv fai zoqc, ninh bueix m'njormh kuv nyei. Mv baac butv zoih mienh maaih ga'naaiv camv ziouc bun ninh bueix maiv njormh. 13, yiem naaiv seix zaangc yie buatc maaih yietc nyungc hniev haic nyei sic. Maaih mienh siou zinh zoih camv taux zuqc hoic ganh. 14, ninh zoux saeng-eix, ninh nyei zinh zoih ndortv nzengc. Ninh maaih dauh dorn, yaac maiv maaih yietc nyungc liouh ninh nyei dorn. 15, mienh cuotv seix njang sin nyei daaih, yaac hnangv wuov nor njang sin nyei guei seix. Ninh lauh luic zoux gong, ninh nyei buoz yaac maiv haih dorh haaix nyungc mingh. 16, naaiv yaac benx yietc nyungc hniev haic nyei sic. Mienh hnangv haaix nor cuotv seix, ninh hnangv wuov nor guei seix. Ninh kungx weic nziaaux lauh luic hnangv, ninh ziouc duqv haaix nyungc? 17, yiem seix zaangc nyei hnoi-nyieqc, ninh kungx yiem hmuangx maaih kuonx hnyouv nyei sic camv, maaih zeqc naanc hoic, yaac maaih qiex jiez nyei jauv. 18, yie buatc horpc nyei longx nyei se mienh yiem seix zaangc, dongh Tin-Hungh ceix bun nyei hnoi-nyieqc nangv nyei, oix zuqc nyanc yaac hopv, yaac a'hneiv ninh lauh luic zoux nyei gong, weic zuqc naaiv deix, naaiv benx ninh nyei buonc. 19, aengx maaih nyungc, se gorngv Tin-Hungh bun mienh butv zoih benx nyei, yaac bun ninh a'hneiv longc zipv benx ninh nyei buonc, a'hneiv ninh lauh luic zoux nyei gong. Naaiv se Tin-Hungh nyei zingh nyeic. 20, ninh maiv zuqc hnamv camv taux gauh ganh ziangh nyei hnoi-nyieqc, weic zuqc Tin-Hungh bun ninh nyei hnyouv njien-youh. Mbuo mangc buatc naaiv Seix Zaangc Sou naaiv gorngv mbuo doqc jienv mingh naaic, ninh gorngv camv gorx bun mbuo muangx, gorngv camv gorx bun mbuo yiem naaiv seix zaangc nyei jauv-louc. Ih hnoi mbuo buatc taux yiem naaiv, mbuo mangc deix naaiv nangv nyei oc. Naaiv yie se ginv daaih gorngv taux ninh nyei hoc-dauh gorngv taux mienh nyei maengc kungx-morngh. Kungx-morngh mv joux waac se mbuo nyei maengc naaic daaih cuotv seix naaic hnangv a'jang mbuo mangc buatc yiem 13, mv zeiz oc. Yie mangc gaax, zeiz nyei yiem 15 yiemc oc, 15 yiemc wuov, ninh gorngv, mienh cuotv seix njang sin citv-litv nyei daaih. Mbuo cuotv seix naaic haaix dauh zuqv jienv lui nyei fai? Mv maaih haaix dauh, maaih mienh zuqv jiex lui cuotv seix nyei fai? Mv maaih haaix dauh zuqv jiex lui oc. Mbuo cuotv seix naaic cuotv daaih daaih njang sin citv-litv nyei hnangv. Se gorngv maaih deix naaic cuotv daaih mv baac nduov wuov mbuo gorngv, mbuo mienh gorngv hnangv nor nor, mbuo gorngv nduov wuov niouz paanx jaang fai mbuo mienh gorngv naaic, ninh nduov maaih norm mbuo ninh maaih ga'naaiv, maaih mbuo gorngv gu'nguaaz muic wuov, buang jienv ninh fai hnangv haaix nor wuov oc. Liuz ninh mbuo corc aengx gorngv naaic mv benx. Naaic mbuo aengx dorh mingh tim hnangv nor deix gorngv mbuo heuc cuotv mbuox heuc nyungc nor yie mv nangc jangx nyei oc. Dongh naaic hnangv, mbuo mv maaih dauh zuqv lui houx, mv maaih dauh zuqv lui houx, mv maaih dauh dongh wuov dorh jienv haaix naaiv daaih, mv maaih dauh nyei cuotv seix daaih hlorv jienv zinh fai hlorv jienv jiem hlorv jienv nyaanh daaih. Mv maaih dauh cuotv seix daaih dorh jienv mbuo gorngv faix nyei se hlorv zinh hlorv nyaanh nanv jienv duqv jienv nyei ga'naaiv, dorh duqv daaih nyei ga'naaiv. Diex maac ninh maaih jienv yiem sin wuov ninh zorqv dapv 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 jienv fai bun ninh cuotv seix dorh jienv cuotv mv maaih. Liuz naaiv gorngv Seix Zaangc Sou naaiv ninh gorngv mengh mengh nyei mbuox mbuo, mbuo cuotv seix daaih mbuo za'gengh kungx kungx-sin daaih hnangv. Mbuo kungx-sin daaih nor mbuo nzuonx seix mbuo dorh jienv mingh nyei fai? Maaih mienh naaic daic mingh ninh mbuo dorh jiem dorh nyaanh dorh nyungc-nyungc bun nyei fai? Jiem nyaanh mv maaih dauh dorh bun, mv baac lui-houx huv, suangx huv, lui-houx longx, siang-lui-houx, ninh zuqv jiex cuotv liuz mbuo mv oix zuqv hnangv. Se gorngv maaih deix ninh mbuo corc oix zuqv nyei, mbuo haiz siemv duqv bun ninh maaih jaax-zinh nyei nor, mbuo corc aengx zorqv liouh jienv liuz mbuo zorqv wuov deix bun ninh mbuo. Aengx dongh wuov mbuo haiz mbuo mv oix longc aqv wuov deix wuov, mbuo bun ninh. Maaih deix naaic hnamv nyei nor, ninh mbuo bun nyei oc. Ninh mbuo bun nzengc ninh zuqv nyei lui-houx naaic, yiem seix zaangc ninh zuqv nyei lui-houx naaic bun dorh jienv mingh. Dorh jienv mingh naaic ninh zuqv nyei fai? Biopv jienv wuov hnangv. Njang hnoi mbuo wetv cuotv daaih ninh daaih yiem wuov hnangv. Liuz ninh mv dorh mingh. Liuz naaiv gorngv Seix Zaangc Sou naaiv ninh gorngv duqv mengh mengh baeqc baeqc nyei mbuox mbuo, mbuo buatc taux mbuo mienh yiem naaiv seix zaangc naaiv, mbuo cuotv seix daaih naaic, maiv maaih jiex yietc nyungc. Hnangv ninh gorngv yiem Gorn wuov da'betv wuov yiemc wuov, ninh gorngv taux gorngv, se gorngv maaih dauh nduov wuov, se gorngv yiem haaix norm saengv buatc mienh jomc mienh zuqc zeix, liemh baengh fim nyei leiz mv maaih. Naaiv ninh gorngv nyei nyungc zeiv se gorngv taux mangc hnangv eix leiz gorngv taux gorngv mbuo yiem naaiv seix zaangc naaiv mbuo mv maaih dauh buatc mbuo nyei maengc. Mbuo liemh zeih aav dangh mbuo butv zoih nyei, mv baac liemh zeih aav dangh ninh aengx daaih. Liuz ninh gorngv taux yiem naaiv maaih dauh mangc jienv meih nyei, mv baac dongh wuov maaih nduov wuov yiem naaiv baamh gen nyei Ziouv mangc jienv meih nyei, mv baac aengx maaih dauh naaic, dongh wuov maaih dauh gauh hlo ninh yiem ninh nyei gu'nguaaic maengx se benx hnangv gorngv ih zanc naaiv ninh gorngv yiem yietc norm saengv, yietc norm saengv naaic aengx maaih wuov mbuo nyei guoqv zaangc wuov dauh hungh diex. Ninh mangc jienv wuov dauh nyei, se gorngv wuov dauh zoux mv baengh fim nyei leiz nor, wuov dauh ninh haih maaih baengh fim nyei leiz nyei fai mv maaih. Se gorngv m'dauh naaic mv maaih nor, cuotv liuz aengx maaih dauh gauh hlo jiex wuov dauh naaic, ninh gorngv taux Tin-Hungh. Tin-Hungh baengh fim nyei Ziouv, ninh buatc nyei, se gorngv meih zoux nyei sic naaic mv baengh fim, setv mueiz naaic meih duqv nyei naaic mv baengh fim nyei leiz hnangv. Taux meih guei seix nyei ziangh hoc, mv gunv meih sienx Tin-Hungh fai mv sienx naaic, naaic deix yietc zungv zuiz naaic meih oix zuqc nduov wuov ndaam-dorng oc. Meih mv zoux mv baengh fim nyei jauv naaic ninh oix zuqc ndaam-dorng. Liuz yiem naaiv da'juov yiemc ninh gorngv ndau-beih cuotv nyungc-nyungc se weic zuangx mienh, zuangx mienh Tin-Hungh, zuangx mienh hungh diex ganh yaac bangc ndeic, bangc ndeic duqv longx. Naaiv mbuo nyungc-nyungc yiem naaiv baamh gen nyei, mv gunv ninh mbuo zoux hungh diex naaic, maaih dauh baav naaic ninh mbuo mv bangc mv jangx taux mv mangc taux Hnangv ih jaax nyei hungh diex nor, ninh mbuo mangc nyei oc. Ninh mbuo mangc taux butv jauv nyei. Mv baac hnangv gorngv fih ndaangc ninh mbuo gorngv taux zinh ndaangc hnoi nyei hungh diex, yie haiz ninh mbuo gorngv zinh ndaangc hnoi ninh mbuo gorngv gouv oc. Gorngv gouv gorngv taux zinh ndaangc hnangv mienh gorngv nduov wuov Janx nyei waac nor gorngv phong kiến wuov, ninh mbuo longc nzuqc mborqv jaax, ninh mbuo nyei jaa-muonc hnangv naaiv longc nzuqc longc cang longc congx nyei ziangh hoc nor, deix hungh diex naaic, ninh mbuo mv mangc baeqc fingx yietc deix. Ninh mbuo kungx douh ninh mbuo ganh duqv longx hnangv. Aeqv, yiem naaiv Gorngv Seix Zaangc nyei sou naaiv ninh gorngv nyei ziangh hoc se dongh naaic norm ziangh hoc, domh jaax lungh ndiev. Ninh mbuo mv mangc yietc deix baeqc fingx mienh. Ninh mbuo zoux nyei sic naaic ninh mbuo mv mangc yietc deix baeqc fingx mienh. Ninh mbuo kungx hnamv jienv ninh mbuo ganh duqv hnangv. Ninh mbuo laaic duqv ninh mbuo duqv daaih naaic, ninh mbuo za'gengh duqv jienv yietc liuz aqv. Siou jienv ninh mbuo haih nzuonx seix naaic ninh mbuo haih duqv nyei, mv baac mv haih duqv oc. Naaiv mbuo buatc taux yiem wuov da'10 yiemc ninh gorngv hnamv nyaanh nyei mienh yietc liuz maiv gaux. Se gorngv mbuo haaix dauh nyei maengc mauv zinh mauv nyaanh nyei naaic, mbuo hnamv mv haih gaux. Mv baac ninh gorngv mbuox mbuo oix zuqc dingh njiec daaih mangc gaax. Mbuo hnamv nyaanh naaic zeiz Tin-Hungh nyei za'eix nyei fai mv zeiz? Aeqv, setv mueiz mbuo mingh mangc taux wuov 20 wuov yiemc nor, mbuo buatc taux ninh gorngv, ninh maiv zuqc hnamv camv taux gamh nziex, taux ganh nyei, ganh ziangh nyei maengc nyei hnoi-nyieqc. Mv nyungc mienh, mbuo se gorngv mbuo sienx Tin-Hungh, mbuo hnamv Tin-Hungh, hnamv nzengc Tin-Hungh naaic, mv zeiz mbuo yiem naaiv seix zaangc mv maaih leiz zoux butv zoih. Mv zeiz yiem naaiv seix zaangc mbuo mv maaih leiz zoux saeng-eix, mv maaih leiz bietv zinh bietv nyaanh. Naaiv ninh gorngv nyei eix leiz se mbuo yiem naaiv seix zaangc, mbuo zoux mbuo bietv mbuo duqv nyei, mbuo longc nyei. Mbuo cuotv seix daaih mbuo mv dorh nyungc daaih. Hnangv 15 yiemc naaiv oc, mbuo mv dorh nyungc daaih. Guei seix mbuo yaac mv dorh nyungc daaih. Maaih eix leiz taux gorngv mbuo hiuv duqv Tin-Hungh bun daaih hnangv. Mbuo cuotv seix daaih Tin-Hungh cingx ceix bun mbuo. Mbuo hlo daaih mbuo maaih qaqv, mbuo zoux mbuo cunx duqv daaih. Cunx taux mbuo nyei seix jomc nor, mbuo yaac gunv maaih mbu'ziex camv, maaih mbu'ziex jiem mbu'ziex nyaanh, maaih biauv maaih haaix nyungc ndongc haaix longx, mv baac mbuo yaac mv dorh mingh aqv. Se gorngv mbuo maaih dorn maaih jueiv nzimc naaic, se yiem naaiv baamh gen ninh mbuo nzimc hnangv. Ninh mbuo yaac mv zeiz gorngv maaih maanc mbuo daic mingh ninh mbuo aengx maaih maanc fungx, maaih maanc fungx mingh bun mbuo duqv nzengc. Mbuo daic mingh jauv naaic jiex nyei aqv. Dongh meih nyei seix, meih nyei buonc wuov, buonc wuov jiex nyei aqv, nzengc nyei aqv. Mbuo daaih ziouc zuqc naaic duqv mv duqv mi'aqv. Yiem seix zaangc mbuo daaih nyei cong-mengh fin-saeng gorngv, mbuo yiem seix zaangc mbuo daaih nyei, mbuo duqv nyei nyungc-nyungc yiem naaiv baamh gen naaiv, ninh maaih dingc nyei, oc, maaih dingc nyei. Se gorngv meih nyei maengc ninh yaac maaih dingc daaih bun meih taux haaix norm hnoi cuotv seix, taux wuov norm hnoi meih aengx oix zuqc guei seix. Naaiv Tin-Hungh dingc daaih bun mbuo. Mbuo nyei seix naaiv mv maaih haaix dauh ziangh duqv i seix. I seix se hnangv gorngv meih daic meih aengx haih nangh duqv daaih, fai taux norm ziangh hoc meih daic aqv, meih aengx oix zuqc nangh. Meih haiz mv oix daic, meih aengx nangh duqv nyei, meih aengx ziangh duqv nyei, mv maaih jiex haaix dauh hnangv nor oc. Mbuo mangc naaiv, mv maaih jiex. Yiem naaiv lungh ndiev mv maaih jiex. Kungx cuotv liuz mbuo nyei Ziouv Yesu, mv baac ninh ziangh jienv ninh mv yiem naaiv baamh gen, ninh oix nzuonx tin-dorngh mi'aqv. Oc, mbuo nyei Ziouv Yesu ninh daic mingh aengx nangh daaih hnangv. Cuotv liuz mbuo, yiem naaiv seix zaangc mbuo mv buatc jiex haaix dauh oc, mv buatc jiex haaix dauh, mv gaengh haiz haaix dauh gorngv jiex. Liuz mbuo buatc taux yiem naaiv gorngv taux gorngv seix zaangc nyei cong-mengh, mv dauh cong-mengh fin-saeng gorngv taux naaiv seix zaangc nyei jauv, bun mbuo hiuv duqv taux gorngv setv mueiz nyungc-nyungc mbuo oix zuqc, nduov mbuo duqv nyei, mbuo cuotv seix daaih mbuo zornc nyei zinh nyaanh, mbuo nyei cong-mengh fai mbuo nyei buonv-zeic, mv gunv meih zoux jien, zoux fouv, meih zoux hlo, gunv lungh ndiev, gunv baeqc fingx, hnangv nyungc zeiv hnangv gorngv hungh diex, gunv lungh ndiev, mv baac meih oix zuqc hiuv duqv Tin-Hungh. Yiem naaiv yie gorngv taux yietc dauh hungh diex oc. Maaih camv dauh nor, yiem camv dauh hungh diex nyei lorqc, hnamv daaih ninh mbuo maaih ziex norm guoqv yiem wuov, hnangv gorngv mbuo gorngv yiem wuov jiex mienh nyei waac ninh mbuo gorngv heuc, faan Janx nyei waac cuotv daaih hnangv lorqc, ninh mbuo heuc Europe fai mbuo gorngv heuc Âu Châu wuov bung wuov oc. M'bung guoqv naaic ninh mbuo maaih sienx Tin-Hungh nyei mienh, Tin-Hungh nyei guoqv camv nyei. Maaih deix hungh diex yaac zuqc sienx Tin-Hungh, ninh mbuo cingx duqv zoux hungh diex. Liuz yie gorngv yietc dauh hungh yiem Meiv Guoqv nyei hungh diex naaic oc, ninh mbuo oix zuqc sienx Tin-Hungh, ninh mbuo cingx daaih bun zoux hungh diex. Mbuo mangc taux naaiv dauh, naaiv norm guoqv nyei hungh diex nor, ninh mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh naaic bun ninh mbuo zoux hungh diex se Tin-Hungh bun ninh mbuo. Ninh mbuo sienx Tin-Hungh, bangc Tin-Hungh, Maaih dauh baav hungh cuotv daaih mv bangc Tin-Hungh nor, ninh mbuo nyei guoqv naaic zungv oix zuqc kouv nyei oc. Liuz mbuo buatc taux yiem naaiv zoux hungh diex ninh yaac hiuv duqv gorngv Tin-Hungh maaih Tin-Hungh bun daaih. Tin-Hungh paaiv bun ninh zoux, ninh yaac buangv hnyouv buangv eix nyei zoux. Mv baac ninh hiuv duqv gorngv ninh zoux hungh diex naaic zoux duqv ninh m'seix muotv mingh hnangv. Ninh nyei dorn naaic zoux mv baac mv zeiz ninh nyei maengc aqv, mv zeiz ninh nyei ziangh hoc aqv. Oc, ninh hiuv duqv hnangv nor. Liuz aeqv, mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh naaic ninh daaih hnangv nor. Liuz mbuo yaac fih hnangv nyei, mbuo sienx liuz Tin-Hungh nyei mienh, mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh bun mbuo maaih nyei maengc, Tin-Hungh bun mbuo nyei za'eix, zorc zinh zorc nyaanh, fai meih Tin-Hungh paaiv meih zoux haaix nyungc hungh jaa nyei gong, goux guoqv zaangc, goux baeqc fingx, yiem laangz zaangc zoux nduov wuov, zoux laangz zaangc nyei laangh ziouv fai nduov mbuo gorngv taux juangc ton fai haaix nyungc ga'naaiv, yiem faix nyei, mv baac meih a'hneiv zoux, mv baac meih hiuv duqv gorngv naaic Tin-Hungh bun meih. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo hnangv nor. Mv sienx Tin-Hungh naaic ninh mbuo daaih gorngv, naaiv yie duqv mengh nyei nduov wuov diex maac fai nduov wuov nyei zouv-zangx fai ninh zangx zuqc yiem nduov wuov jien-fouv nyei dorngx, liuz yie cingx daaih duqv zoux naaic mv zeiz hnangv nor. Oc, Tin-Hungh bun njiec yiem naaiv baamh gen mbuo duqv nyei, naaiv se Tin-Hungh bun daaih. Mbuo zuqc buangv hnyouv, mbuo zuqc buangv hnyouv nyei zoux. Se gorngv meih mv buangv hnyouv, meih zoux nyungc jauv naaic, Tin-Hungh yaac maiv ceix fuqv bun meih. Ei gorngv seix zaangc nyei sou naaiv gorngv jienv mingh naaiv oc. Yiem 19 yiemc wuov ninh gorngv, aengx maaih nyungc mienh nyungc se gorngv Tin-Hungh bun mienh butv zoih benx nyei, ninh yaac bun ninh a'hneiv longc zipv benx ninh nyei buonc. Zipv benx ninh nyei buonc oc. A'hneiv ninh laauh luic zoux nyei gong, naaiv se Tin-Hungh nyei zingh nyeic. Mbuo duqv nyei nyungc-nyungc ga'naaiv, gorngv seix zaangc sou gorngv mbuo duqv nyei nyungc-nyungc ga'naaiv yiem naaiv seix zaangc naaiv, mbuo a'hneiv duqv, a'hneiv zipv, a'hneiv longc, butv zoih mbuo yaac a'hneiv bun Tin-Hungh. Maaih a'leiz taux yietc nyungc bun mbuo, mbuo duqv nyei nyungc-nyungc naaiv mbuo mv la'kuqv gorngv dongh wuov zeix daaih bun mbuo wuov dauh wuov. Mbuo daaih naaic njang sin ciliv hnangv yiem 15 yiemc nor gorngv nor oc. Njang sin ciliv hnangv daaih naaic mbuo dorh jienv daaih, mbuo mv haih dorh jienv daaih. Cuotv seix daaih, mbuo cingx ceix daaih, Tin-Hungh bun mbuo maaih qaqv, Tin-Hungh bun mbuo maaih maengc, mbuo cingx zoux duqv cuotv daaih. Liuz aeqv, zoux daaih setv mueiz mbuo yaac mv dorh duqv mingh. Mbuo buangv hnyouv buangv eix, a'hneiv haic Tin-Hungh bun mbuo, mbuo duqv zipv m'deix naaic, Tin-Hungh bun mbuo daaih naaic mbuo a'hneiv haic. A'hneiv haic mbuo duqv zipv daaih, se Tin-Hungh nyei buonc. Mbuo a'hneiv fongc horc mbuo nyei buonc, fongc horc mbuo nyei maengc. Maaih deix mbuo fongc horc mbuo nyei hnangv nyungc zeiv mbuo maaih jiu-baang nyei mienh, mbuo duqv nyei zinh nyaanh, duqv nyei zinh zoih, mbuo haiz buangv hnyouv gau Tin-Hungh ceix daaih bun mbuo, mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh oc. Buangv hnyouv gau bun Tin-Hungh, mbuo haiz a'hneiv gau mbuo oix weic bun deix mingh bun ninh mbuo zoux Tin-Hungh nyei gong, mbuo yaac a'hneiv nyei bun, a'hneiv nyei bun mbuo yaac mv maaih korv-fiqv, weic zuqc mbuo hiuv duqv gorngv naaiv Tin-Hungh zeix daaih. Liuz aeqv, dongh wuov ndau maaih deix mv sienx Tin-Hungh nyei mienh gorngv, o, ninh mbuo mingh sienx Tin-Hungh naaic, ninh mbuo gan naaic ninh mbuo nyei ndaauc, Tin-Laengh fai haaix naaiv ndaauc naaic, ninh mbuo gan naaic oix zuqc dorh zinh dorh nyaanh ninh bun, aeqv, mv bun zinh nyaanh nor, ninh mbuo ndau wuov mv buangv hnyouv oc, mv buangv hnyouv. Naaic oix zuqc ninh mbuo oix zuqc dorh zinh nyaanh bun. Hnangv naaic nor, ninh mbuo haiz mv oix mingh sienx Tin-Hungh weic zuqc ninh mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh, zeiz nyei hnangv. Ninh mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh, weic zuqc Tin-Hungh bun daaih nyei naaiv mbuo oix zuqc buangv hnyouv nyei fu-sux Tin-Hungh. Mbuo a'hneiv nyei hnangv naaiv 19 naaiv yiemc gorngv nor, dongh ninh duqv nyei nyungc-nyungc naaic ninh a'hneiv gau, weic zuqc ninh hiuv duqv Tin-Hungh bun daaih. Ninh hiuv duqv Tin-Hungh bun daaih hnangv. Maiv zeiz ninh yiem seix zaangc ninh cuotv seix hnangv jaa yie gorngv ndaangc wuov nor, ninh dorh jienv hopv jienv jiem, hopv jienv nyaanh, dorh jienv zinh zoih, zuqv jienv lui-houx nzueic nyei daaih, ninh mv cuotv seix ninh mv zuqv daaih. Nqa'haav ninh guei seix naaic, m'buoqv zinh nyaanh, dongh mbuo zoux daaih maaih ndongc haaix camv, mv gunv mbuo siou jienv, ndongc haaix camv liouh jienv dapv jienv lui-mbuoqc, fai dapv jienv fang, mv baac taux setv mueiz meih a'dangh qiex norm ziangh hoc meih siepv nor meih gorngv duqv cuotv waac nor meih gorngv mbuox dorn, mbuox fun, mbuox auv-jueiv, se gorngv ninh mbuo yiem nyei nor meih mbuox ninh mbuo hnangv nor nor, Se gorngv mbuo mbuox mbuo nyei auv-jueiv hnangv nor, mv nyei zinh dangv wuov faang oc, hitv deix mbuo zorqv daaih longc gorngv setv mueiz wuov joux waac. Mv nyei nyaanh biopv jienv haaix norm dorngx oc, njang hnoi mbuo jangx jienv mingh wuov lorz daaih longc. Maiv zeiz gorngv, mv nyei zinh nyaanh dapv jienv wuov faang oc, mbuo dorh mingh, yie zuov yie daic, yie dangx qiex norm hoc aqv, mbuo oix zuqc dorh mingh dapv jienv caux jienv yie dorh mingh biopv jienv nyei zouv oc. Meih gorngv hnangv nor mv baac ninh mbuo dorh nyei hnangv. Ninh mbuo siev mv duqv dorh bun meih. Mbuo nyei mienh nyei maengc naaiv daaih, njang sin ciev hlitv daaih, njang sin ciev hlitv nzuonx, hnangv gorngv Seix Zaangc Sou naaiv gorngv nor oc. Mbuo zuqc hiuv duqv Tin-Hungh bun mbuo. 20 wuov yiemc wuov ninh gorngv, ninh maiv zuqc hnamv taux haaix nyungc oc. Ninh mv zuqc hnamv taux ganh nyungc, mv zuqc hnamv taux ziangh nyei hnoi-nyieqc. Ninh ziangh mbu'ziex hnoi, mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh, zien-zien sienx Tin-Hungh nyei mienh, sienx dingc Tin-Hungh nyei mienh, mbuo ziangh mbu'ziex hnoi mbuo dingc duqv mbuox hnoi. Ih hnoi ziangh funx ih hnoi, njang hnoi ziangh funx njang hnoi. Mbuo zoux mbuo nyei maaih maengc, Tin-Hungh bun mbuo maaih qaqv, mbuo gunv longc zoux jienv mingh. Mbuo zoux nyanc zoux hopv zoux nyungc-nyungc mbuo gunv zoux jienv mingh. Lorz zinh lorz nyaanh zoux saeng-eix gunv zoux jienv mingh. Mv baac taux ih hnoi naaiv Tin-Hungh heuc mbuo yiem naaiv zoux nyungc nor, yiem biauv fu-sux yie oc. Yiem biauv ceng yie oc. Yie mv qiemx zuqc mbuo ceng lorqc, mv baac yie bun norm ziangh hoc, bun meih mbuo nyei maengc, bun meih mbuo nyei hnyouv, bun mbuo haih daaih jangx taux yie. Tin-Hungh mv qiemx zuqc mbuo ceng ninh, mv baac norm ziangh hoc mbuo qiemx zuqc ninh ndo wuov daaih tengx mbuo. Qiemx zuqc ninh bun orn mbuo nyei hnyouv yiem ih hnoi. Tin-Hungh dingc daaih bun mbuo yiem naaiv, mbuo ganh yiem naaiv ceng taaih mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, mbuo hiuv duqv Tin-Hungh. Tin-Hungh nyei oix bun mbuo hnangv nor. Mbuo zoux nyei, hnoi-hnoi zoux nyei, mv baac ih hnoi mbuo oix zuqc dingc, hiuv duqv dingc gorngv Tin-Hungh bun mbuo nyei hnoi. Naaiv dauh ndo wuov, maaih dauh, dauh youz ninh ziouc hitv guaix daaih mv duqv yiem naaiv nyei fai yiem deix yie lorz gaax oc. Yie buatc hnangv jangx ninh yiem naaiv nyei, jaa yie heuc gorngv ninh, ninh mv bieqc mv bei. Wuov nziex, meih ndo wuov, wuov haav mbu'ndongx laangz dauh meih hiaang nziex naaiv, meih gu zorqv meih nyei m'jangc dorn bieqc daaih maah. Aeqv, mbuo buatc taux yiem naaiv setv mueiz naaiv mbuo nyei maengc, yie gorngv taux naaiv maaih buo nyungc, buo nyungc yiem naaiv seix zaangc, yiem naaiv 19 yiemc mingh taux 20 yiemc naaiv, mbuo buatc taux nzutv zunv daaih gorngv taux yiem mbuo nyei seix zaangc, yiem mbuo nyei maengc naaiv longc jienv haic oc. Longc jienv haic mbuo oix zuqc maaih haaix nyungc? Da'yietv nyungc mbuo hiuv duqv mbuo cuotv seix naaic, mbuo mingh mangc ndaangc mbuo cuotv seix wuov, mbuo mangc mbuo nyei ndaangc maengx cuotv seix wuov, mbuo mv dorh nyungc daaih. Da'nyeic nyungc, mbuo buatc taux mbuo yiem seix zaangc naaiv, mbuo guei seix naaic mbuo mv dorh duqv haaix nyungc mingh. Liuz aeqv, setv mueiz wuov, hnangv nor setv mueiz naaiv da'faam nyungc, mbuo oix zuqc hnangv nor zoux. Cong-Mengh Ging-Sou mbuo doqc mangc gaax yiem naaiv Cong-Mengh Fin-Saeng duqv fiev jienv yiem naaiv Seix Zaangc Sou, yiem naaiv 5 zaang 19 yiemc mingh taux 20 yiemc naaiv, mbuo aengx doqc nzuonx oc. Aengx, o, naaic hnyungc. O, yiem Gorngv Seix Zaangc Sou oc, Gorngv Seix Zaangc Sou 5 zaang, meih bieqc zaih deix yiem 5 zaang 8 yiemc mingh taux 20 yiemc. Sou pin nor yiem wuov, sou pin nor yiem wuov yienc 964 wuov oc, 964 wuov. Yiem mbuo doqc, mbuo aengx mbuo daaih doqc nzunc yiem naaiv 19 mingh taux 20 yiemc, liuz mbuo dorh daaih longc yiem mbuo nyei maengc oc. Aengx maaih nyungc se gorngv Tin-Hungh bun mienh butv zoih benx nyei, yaac bun ninh a'hneiv longc zipv benx ninh nyei buonc, a'hneiv ninh lauh luic zoux nyei gong. Naaiv se Tin-Hungh nyei zingh nyeic. Yiem 20 yiemc, ninh maiv zuqc hnamv taux ganh ziangh nyei hnoi-nyieqc, weic zuqc Tin-Hungh bun ninh nyei hnyouv njien-youh. Ni, mbuo buatc taux naaiv deix jauv, Mbuo a'hneiv duqv Tin-Hungh bun nyei, mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh, mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo oix zuqc hiuv duqv Tin-Hungh bun mbuo njang sin ciev litv nyei daaih hnangv. Setv mueiz mbuo aengx njang sin ciev litv nyei nzuonx hnangv. Hnangv naaic nor ziouc maiv maaih haaix nyungc kuonx mbuo nyei hnyouv yiem naaiv seix zaangc. Mbuo maaih nyanc maaih hopv, mbuo gunv longc qaqv, maaih qaqv mbuo gunv zoux jienv mingh, mv maaih baengc mv maaih nyungc, mv maaih zeqc naanc, Tin-Hungh bun mbuo njien-youh baengh orn nyei, mbuo gunv zoux jienv mingh. Zinh zoih mbuo gunv zuotc zorc jienv mingh. Mv baac mbuo njien-youh nyei bun Tin-Hungh, maaih leiz taux mbuo njien-youh nyei bun Tin-Hungh. Mbuo gorngv Tin-Hungh bun yie maaih qaqv, Tin-Hungh bun yie maaih buonv-zeic, yie zoux duqv mv nyungc zoux duqv wuov nyungc, yie a'hneiv nyei weic Tin-Hungh bun yie daaih, weic yie a'hneiv nyei ziangh nyei maengc mv zuqc nzauh taux haaix nyungc wuov nyungc. Eix leiz maiv zuqc nzauh taux hnangv Ziouv Yesu gorngv yiem Matv^taai Sou 6 zaang wuov ninh gorngv nor oc. Ninh gorngv, mbuo mv dungx nzauh taux yiem seix zaangc nyei lui-houx, zuqv lui-houx, nyanc hopv, zinh zoih, mbuo mv zuqc nzauh taux maaih mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh bun mbuo nyei, cuotv liuz mbuo kaux mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh hnangv oc. Liuz ninh a'hneiv dongh nyungc mienh naaiv ninh hiuv duqv Tin-Hungh bun daaih. Ninh a'hneiv zoux, a'hneiv njien-youh nyei nyanc, a'hneiv njien-youh nyei longc. Ninh mv zuqc nzauh taux nqa'haav hingv, mv zuqc nzauh taux hoz hnoi mv maaih nyungc mv maaih nyungc, zorqv nyungc daaih liouh, zorqv nyungc daaih liouh. Ninh yaac mv nzauh taux gorngv njang hnoi nzie jomc, mv maaih nyanc mv maaih hopv. Ninh mv nzauh taux. Ninh maaih nyei ninh longc daaih weic ninh nyei orv sin, weic zuqc Tin-Hungh bun daaih. Ninh maaih nyei ninh weic zorqv daaih longc weic fu-sux Tin-Hungh, ninh yaac mv nzauh. Ninh bun Tin-Hungh, ninh fongc horc bun Tin-Hungh, ninh yaac mv nzauh gorngv nzauh heix njang hnoi mv maaih, weic zuqc ninh hiuv duqv Tin-Hungh ceix daaih bun ninh, mv zeiz haaix dauh bun ninh oc. Ninh hiuv duqv Tin-Hungh bun ninh. Ninh nyei maengc, ninh nyei hnyouv naaic njien-youh nyei yiem dongh nyungc mienh naaiv, njien-youh nyei yiem. Ninh mv zuqc nzauh yietc nyungc jauv oc. Mbuo buatc taux setv mueiz da'faam nyungc mbuo oix zuqc hiuv duqv Tin-Hungh bun nyei nyungc-nyungc yiem mbuo nyei maengc. Mbuo oix zuqc njien-youh a'hneiv nyei zipv, njien-youh a'hneiv nyei bun Tin-Hungh yiem mbuo nyei maengc zoux mbuo nyei Ziouv, dorh mbuo, goux mbuo, bun mbuo cingx daaih haih duqv njien-youh. Se gorngv mbuo kungx nzauh jienv yiem, nzauh njang hnoi mv maaih nyanc, nzauh njang hnoi lorz mv duqv zinh zoih, nzauh hoz baan hoz hingv, maaih deix nzauh taux mbuo nyei fun mbuo nyei faqv, mv maaih lingh mv maaih deix, mv maaih ndau-touv zoux nyanc zoux hopv, Tin-Hungh bun ziangx nyei. Mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, Tin-Hungh bun ziangx nyei. Sienx yaac baac, mv sienx yaac baac, Tin-Hungh bun ziangx nyei. Mv maaih jiex gorngv yiem loz-hnoi taux ih zanc mienh zoux lingh zoux deic zoux daaih weic jienv mbuo nyei guaav fun mingh taux bun ninh mbuo maaih taux maaih nyanc maaih hopv, taux wuov mv maaih, mv maaih camv mv gaux zoux ninh mbuo ngorc duqv dauh baav daic, mv maaih jiex oc. Tin-Hungh mv bun jiex hnangv nor. Mbuo yietc zungv yiem naaiv baamh gen naaiv, nyungc-nyungc Tin-Hungh bun daaih, nyungc-nyungc Tin-Hungh ceix daaih mbuo nyei maengc, mbuo duqv zipv nyei, mbuo njien-youh a'hneiv nyei longc, a'hneiv nyei fu-sux mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, a'hneiv nyei weic mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, a'hneiv nyei sienx wuonv Ziouv Tin-Hungh, weic zuqc Tin-Hungh ceix nyei nyungc-nyungc. Tin-Hungh benx mbuo nyei ziangh maengc nyei gorn. Tin-Hungh benx mbuo ziangh maengc nyei gorn. Tin-Hungh zeix mbuo daaih, ninh hiuv duqv nyei oc. Hnangv mbuo nyei saeng-kuv, mbuo mangc jienv, mbuo goux jienv, ninh oix mingh haaix mbuo yaac oix dangv jienv ninh, oix goux jienv ninh nyei. Maiv bun ninh ngorc miev, mv maaih miev mbuo yaac mingh lorz, oix zuqc mingh lorz bun ninh nyanc oc. Tin-Hungh buatc mbuo nyei maengc hnangv nor. Tin-Hungh ganh maaih jauv bun mbuo haih lorz duqv gaux nyanc gaux hopv. Maiv zeiz Tin-Hungh maiv mangc mbuo. Mbuo ganh hnangv gorngv mbuo nzauh naaic mbuo ganh nyei za'eix. Mbuo nzauh taux mbuo nyei seix zaangc nyei jauv, lorz mv duqv nyanc lorz mv duqv hopv, nzauh taux haaix nyungc mbuo mv hiuv, mbuo mv bieqc hnyouv fai mbuo lorz mv buatc, mbuo nzauh heix mbuo hoqc mv duqv. Naaiv yietc zungv se mbuo ganh longc mbuo nyei cong-mengh, mbuo ganh longc mbuo nyei apv eix, longc mbuo nyei za'eix, maiv zeiz longc Tin-Hungh nyei za'eix. Mbuo longc Tin-Hungh nyei za'eix nor, mbuo mv zuqc nzauh. Mbuo hiuv duqv Tin-Hungh bun mbuo oix duqv haaix nyungc nor, mbuo haih duqv wuov nyungc nyei oc. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh camv gau oc. Ih hnoi mbuo duqv hoqc yiem naaiv gorngv taux mbuo nyei seix zaangc, mbuo ziangh maengc nyei, mbuo nyei ziangh maengc yiem naaiv seix zaangc hnangv haaix nor ziangh hnangv nor yiem. Ih hnoi mbuo daaih aengx nyaanh nzunc mbuox mbuo, da'yietv nyungc mbuo hiuv duqv yiem seix zaangc mbuo cuotv seix nyei ziangh hoc mv dorh haaix nyungc daaih. Mbuo nzuonx seix da'nyeic, mbuo nzuonx seix yaac mv dorh duqv haaix nyungc mingh. Setv mueiz mbuo oix zuqc bangc, oix zuqc kaux mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, mbuo cingx daaih haih duqv mbuo nyei maengc njien-youh. Laengz zingh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Tov Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo mienh muoz a'hneiv haic duqv daaih caux jienv yie muangx naaiv douc Ging-Sou nyei waac, yaac dorh daaih bun yie ganh longc ceix yie nyei sienx fim, yaac tengx meih mbuo, ceix meih mbuo yietc zungv nyei sienx fim oc. Laengz zingh Tin-Hungh, tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo dauh dauh oc. Hnangv naaic mbuo laengz zingh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, mbuo daux gaux weic Tin-Hungh nyei waac liuz mbuo daaih baaux nzung oc. Mbuo lomh nzoih caux jienv yie daux gaux oc. O Zaangc Diex, yie mbuo buatc meih mbuoqc horngh nyei sic, mbuoqc horngh nyei jauv-louc, njaaux taux yie mbuo nyei maengc yiem naaiv loz-ngaengc buv, yiem naaiv cong-mengh fin-saeng duqv fiev daaih gorngv taux seix zaangc nyei jauv-louc, bun yie mbuo buatc taux yie mbuo nyei maengc yiem naaiv baamh gen. Yie mbuo mv bangc meih, mv kaux meih nor, yie mbuo nyei maengc za'gengh mv maaih njien-youh. Yie mbuo kungx nzauh jienv yiem, nzauh heix jienv yie mbuo nyei seix zaangc mingh hnangv. Ziouv aac, ih ndorm yie mbuo hoqc taux naaiv, maaih haaix norm dorngx dongh wuov yie mbuo corc maiv gaengh bieqc hnyouv, maaih haaix norm dorngx dongh wuov yie gorngv nyei dorngc cuotv mingh piatv Ziouv meih nyei waac wuov, tov Ziouv bun deix mienh muoz muangx liuz naaiv, yaac bun ninh mbuo heuc ninh mbuo muangx liuz yaac mv duqv zaangh dongh maiv zuqc wuov deix. Dongh wuov zien Ziouv nyei waac njaaux nyei, tov Ziouv bun ninh mbuo zaangh jienv hienx ninh mbuo nyei hnyouv. Ziouv aac, yie ganh gorngv liuz, mv baac dongh wuov haaix deix maiv zuqc nyei, yie ganh yaac bieqc hnyouv dorngc nyei wuov, Ziouv zorqv bingx jienv, maiv dungx bun yie bieqc hnyouv dorngc yiem mv douc mingh. Ziouv aac, laengz zingh haic Ziouv. Ih zanc yie mbuo muangx liuz naaiv douc Ging-Sou, njaaux taux yie mbuo nyei maengc yiem seix zaangc, yie mbuo hnangv nor yiem, hnangv nor ziangh, yie mbuo cuotv seix hnangv nor, yie mbuo nzuonx seix hnangv nor, yie mbuo nyei maengc yie mbuo za'gengh haiz nduov maiv maaih yietc deix jaax-zinh. Ziouv aac, mv baac setv mueiz yie mbuo buatc taux yie mbuo nyei maengc naaiv gengh maaih jaax-zinh haic, weic zuqc Ziouv zeix daaih bun yie mbuo yiem naaiv seix zaangc. Yie mbuo zoux nyei nyungc-nyungc se weic Ziouv bun yie mbuo daaih. Ziouv aac, naaiv yie mbuo oix zuqc setv mueiz yie mbuo oix zuqc kaux, oix zuqc bangc yie mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo cingx daaih haih duqv njien-youh. Se gorngv yie mbuo mv bangc mv kaux Ziouv, yie mbuo ganh longc yie mbuo nyei buonv-zeic naaic za'gengh mv maaih njien-youh yietc deix. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Ziouv camv haic. Naaiv norm ziangh hoc yie mbuo zorqv mv deix Ziouv nyei waac daaih, Ziouv ganh tengx yie mbuo dapv jienv yie mbuo nyei hnyouv, bun yie mbuo dorh daaih longc yiem yie mbuo nyei maengc, bun yie mbuo haih maaih qaqv sienx duqv wuonv Ziouv, bangc kaux Ziouv taux daauh taux mueiz. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh haic. Zanc zorqv mv douc Ging-Sou nyei waac bun Ziouv ganh zaanc yiem yie mbuo nyei hnyouv. Yie mbuo hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Mbuo baaux nzung oc, mbuo aengx baaux diuh nzung liuz mbuo daaih daux gaux oc. Mbuo caux yie baaux diuh nzung yiem naaiv wuov, yiem naaiv 189 wuov diuh nzung, nzung ndaauv 189 oc. 189 gorngv taux yiem naaiv baamh gen oc. Baamh gen se Ziouv zeix daaih bun mbuo gomv biauv yiem dangh baav hnangv oc. Ih ndorm mbuo buatc taux naaiv yiemc Ging-Sou naaiv oc, ninh njaaux taux mbuo, gorngv mbuo yiem naaiv baamh gen naaiv mbuo mv bangc mv kaux mbuo nyei Ziouv nor, mbuo nyei maengc naaiv za'gengh nangv haic. Hnangv nduov wuov, naaiv gorngv Seix Zaangc Sou ninh yaac maaih gorngv taux nyei oc. Ninh gorngv mbuo nyei maengc cuotv seix daaih hnangv miev biangh nor, ih hnoi cuotv daaih njang hnoi yaac nduov wuov nyaux mi'aqv. Nyaux mingh se eix leiz se mbuo nyei maengc naaic, mbuo cuotv seix daaih naaic hnangv Tin-Hungh mangc nor buatc hnangv yietc hnoi hnangv nor oc. Mbuo mangc naaic Ging-Sou ninh gorngv taux nor hnangv nor. Yiem naaiv 189 oc, nzung ndaauv 189. Baaux liuz mbuo daaih daux gaux oc. Kuaai duqv daaih nor mbuo lomh nzoih juangc jienv baaux oc. 189 nzung ndaauv. Yietc, i, buo. Baamh gen Ziouv ceix bun mienh, gomh biauv yiem dangh baav hnangv. Zuov taux ziangh hoc yie zuqc leih nqoi naaiv dauh dauh biauv maiv nduqc daic. Baamh gen yie yiem maiv lauh, yie nyei biauv yiem tin-dorngh. Yie yietc liuz yiem wuov maiv mingh haaix, yietc liuz yiem tin-dorngh guoqv. Baamh gen se nzueic nyei dorngx. Tin-Hungh zeiz daaih tengx mienh. Mienv hngongx mienh maaih jangx gaanv haih daaih cingx daaih yiem hmuangv ziex doic. Ih hnoi tov zuangx mienh daaih guaix hnyouv sienx Ziouv Yesu. Njoux Ziouv laengz yiem ziec nzangc jaax daaih weic nzaaux mbuo nyei zuiz-nimc. Maaih wuonh nyei naaiv baamh gen, zanc-zanc mbungv mbienv maaih nzauh. Ziex dorh mienh bungx lorz ganh nyei hnyouv, meih ganh corc hnamv haaix nyungc? Tin-Hungh za'gengh hnamv mienh, hnamv sin, hnamv hnyouv, hnamv wuonh. Se gorngv bungx hnyouv mbuo nyei Ziouv Yesu, hnyouv Ziouv yietc liuz baengh orn. Naaiv diuh nzung gorngv fih hnangv nyei oc. Setv mueiz wuov ninh gorngv, se gorngv mbuo bungx hnyouv mbuo nyei Ziouv Yesu, hnyouv ziouc yietc liuz baengh orn. Gorngv mbuo bungx hnyouv nzengc bun mbuo nyei Ziouv, mbuo nyei hnyouv ziouc yietc liuz maaih baengh orn hnangv wuov jang mbuo doqc setv mueiz cong-mengh nyei waac 20 wuov yiemc, da'5 zaang 20 wuov yiemc wuov oc. Mbuo yiem naaiv baamh gen mbuo bungx hnyouv mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, nyungc-nyungc Ziouv Tin-Hungh bun mbuo nyei, mbuo bungx hnyouv bun Ziouv oc, nor ninh mbuo nyei maengc naaiv njien-youh baengh orn nyei oc. Hnangv naaic mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh mbuo duqv baaux nzung ceng Ziouv yaac duqv muangx Ziouv nyei waac jiex daaih. Naaiv ih zanc mbuo juangc jienv bun ziangh hoc mbuo daux gaux oc. Laengz zingh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, mv norm nduov yie mv maengx yie tov Tin-Hungh ceix fuqv bun meih mbuo yietc zungv baengh orn nyei muangx liuz Ziouv nyei waac. Haaix norm dorngx tov Ziouv Tin-Hungh tengx jienv mbuo bieqc hnyouv oc.